Diporni mairok chabaino kisa time free wngmani jora, tabuk 3:30 bajiwi tongo to, hwnkhe kisa reels rok khlaikha, hwnkhe tei shorts acting rok khlaikha, YouTube o ang to shorts rok dao, khe norok to nugwi se paikhina, amo ang shorts rok rio, hwnkhe cherai hinkhe nogo kwrwi, ang bai kisa time mankha, nok gana o no berai tongwi boni chuchi bai, ama bai berai tongwi ta, hwnkhe tabuk bono naharwi phainai tei bono muthunai, ampani hwnkhe sarik tiksa sal thangkha hwnkha khe bono twi lama rogo berai rwo ta omohai. Khai tiro acting tong rwngya to phano khlai naio ta. Hwnkha watwi phaisinai no phaisinai naidi do chini aro obostha. Eko solar, solar light se chwngwi ri rwkha eko. Aro mwnak kha hwnkhe chwngo ta obo horo hwnkha khe tabuk to salni mwkhang se nukliya hwnkhe ba yang pura chardigi noha kosom mwnak sajak. Nokbar sibui sibui tongo hwnkhe light se chwngwi ri rwkha hor wngjak hwnkhe tabuk bwswk le baji tongkha ta 1:43 hwnkhe yang se chwng tabuk nok ganti o. Ang tabuk hwnkhe horni mai mui songwi tongo, tabuk bajiwi tongo horni 7ta, hwnkhe ama khe dukano thangwi phainai, wngkha khamkha pai tubumani, hwnkhe bo abono khagwi tongo, hwnkhe cherai bo abono romwi thwngwi tongkha, hwnkhe ang khe yang mai mui songwi tongo, mui hwnkhe tamo songkha nono kisa phunugwi rwmano, obo hwnkhe gangla bwtwi khai ri rwkha horo gangla chasinai hinwi. Hwnkhe tei obo hwnkhe cheraini bagwi dal rwmani phung, dipor, hor obono cha rwo ang, muthungwi cha rwo ta. Hwnkhe obo wngkha to teini dino phungni mai chabai 10ta rok bajiwi tongo aphuru hwnkhe bachwi song tei ama song nogo thanai wngkha khe borok nairwknani bagwi yang kasajak. Hwnkhe o murani tola o hwnkhe ba sorok hwnkhe chwng oro tongwi naikhlai tonglaikha hwnkhe ani cherai hwnkhe boni yong bai bamjagwi nakha. Hwnkhe ama tei bachwi song khe thang paikha auto kaisa romwi nai, hwnkhe bachwi songni yang side o no thangna naio ama bo totoi song nogo ta. Yang ani cherai hwnkhe nairwgwi tongjakha gari kaisa khe hamjago to phano gana thanglailiya. Hwnkhe chwng tabuk khe nogo phainai bono dress rok change khlai ri rwkha, hwnkhe khuktwi choroi wngkha ba kongrai manjagwi tong kisa. Hwnkhe bo him sukha tabuk khe to kaham khe himwi mankha, hwnkhe kisa misa malo hai phano bo himwi mangno tongkha tabuk khe yapri rok rakha ba himwi mangno tongo bo. Hwnkhe obo hwnkhe to boni papa bazar o thangwi phainai boni bagwi juta red colour ni pai tubui phaikha. Obo wngkha himkha hwnkhe pet pet khe pungnai jatta. Hwnkha khe bo abono pai tubui phaima se, hwnkhe kisisa chicken wngwi thangkha, boni yakung borok kisa lokha bwla tabuk. Hwnkha amswk, tamhinai mane ojon tongo, hai phano kisa tight wngwi tongo ta, bagwi hwnkhe bo kanani se nailiya, hwnkhe bo karwi malailiya, hwnkhe amtwi kheno bo thwngwi tongsi tung hwnwi nai rwi marikha, hwnkha khe obo kwchak colour ni hwnkhe cherai rok bo kwchak hwnkha khe hamjago hai twi phano hwnkha kwchak tubui phaikha ta, hwnkha khe bo thwngwi tongkha, hwnkha khe bo yakung se danani gosiliya, kosto da nangjak tamo wngjak, hwnkhe bo chwng kariliya ta, hwnkhe obo hwnkhe to tabuk to gas rok bo dam barikha, hwnkhe ba rice cooker nogo tongmani bo nosto wng thangkha, hwnkhe rice cooker kwtal pai tubui phaikha, hwnkhe oro mai songnai tei borni thapa hwnkhe mui rok songwi mankha ta ulo. Tabuk hwnkhe ang ko chini nok ukulokni oro kaisa bari tongo. Oboni kinaro achugwi tongo, nobar sip sip, hwnkhe donya tongmani, oboni ukulogo o jal bisingo donya tongmani, donya rok bwchwlwi rakha ba, hwnkha khe omo phui paikha ta, mamani jaga. Hwnkhe tabuk ri rok rornai hwnkhe ba. Abagwi ang oro phai tabuk video kisa khlai tongmani, yang bo nobar sip sip, iko yang bo hwnkhe chini nok wngkha ta. Hwnkhe nogo to ama kwrwi, bo miya thangjak ayang ani ayang para o tiki bo berainani thango. Bo phaiya bo ta, hwnkhe nogo borok okra kwrwi hwnkha hwnkhe tongwi aram nangya. Wngkha ta siring siring hai khe ma tongo, ekdom tongthokya wngwi thango, nilar khlai siring siring nogo borok okra kwrwi hwnkha khe omo hai ekdom tongthokya wngwi tongkha ta omo hai. Hwnkha khe bo khwna rogo phaiyano, hwnkhe tini phainani hwnphano bo phaiya ta, khwna phainai, horni tongwi phaisinai, tini hwnkhe to robibar, hwnkhe ani ayang nokni baba song phaina kok, kaisa jaga o kam tongmani, hwnkha khe aro kam paikha hwnkhe ani yang hapnani kok ta, yang gana gini no phaijak, yang Champaknagar gana no sok paijak, mane aro kam tongmani borok phai ta hwnkha khe phaimani, hwnkhe ani nogo kisa hapwi thanani kok, hwnkha khe cherai tongo ba, hwnkhe cherai no bo khatangjak khana, hwnkha khe boni busuru nai thanani kok. Hwnkhe borok phaikha, jodi no phaikha hwnkhe hapkha hwnkhe ba norok nukgano, norok phunukgano. Hwnkhe nobar sip sip ang orono achugwi tongkha, hwnkhe cherai khe to bachaya kho ta. Tabuk hwnkhe sarikni 5:30 bajiwi tongo, hwnkhe ang bo satro sogwi paikha current kwrwi hinwi nai. Hwnkhe ani ama phai sok paikha, hwnkhe borok kaisa jagao phaima ba, hwnkhe ani oro hapkha ta, hwnkhe tei thalik rok bo twiwi phaijak boni busuni bagwi, hwnkhe thalik wngkha jat thalik ta, hwnkhe tei angul tongo, hwnkhe tei mogodam rok bo pai twiwi phaio, cheraino charwna bagwi, hwnkhe thokjak bwla, hwnkhe obo hwnkhe risongwi chajaknai thalik, hwnkhe chwng khe to anaji thalik hino ta. Hwnkhe omo tubui phaio, hwnkhe jeta mogodam kisa misa kainwi kaitham khukmani no, hwnkhe oro ang rugwi ri rikha, hwnkhe hor bo khlaijak twi hinwi nai, hwnkhe ang hoki rok bo kam nang bwla, hwnkhe oro som kisa rwui nai rukha ta, hwnkhe amtwi khaikha, hwnkhe ros wngo ta, hwnkhe thogo ta, kwsai kwsai wngya, thogo taste wngo ta. Hwnkhe obo hwnkhe ang cha, wngkha cha khlaikha, hwnkhe chwng kwtham nwngnai ama, papa tei ang amswk khlai chwng cha nwnglainai ta, ani logi to nwngya. Tabuk hwnkhe horni mui songwi tongo, 6ta, 6:30 bajikha ta, hwnkhe ayang cherai nai tongo, hwnkhe ba ama song baba song tongo, hwnkhe mai rok songwi narwkna hinwi songwi tongkha ta. Songte songte 7ta, 7:30 rok baji thangnai, hwnkhe chate chate 8ta, 8:30 kai thangnai ta, abo hai hwnkhe mui songwi tongo yang. Mui songwi tongo, ta mui songkha hinmale chicken diporo pai tumani, hwnkhe tabuk chwng hor se songwi tongsio abono, hwnkhe current bo thango phaio wngma ba, hwnkhe daktino songwi rikha sanjao no, hwnkhe cherai hwnkhe to boni chuchu songbai tongo, hwnkhe oro hwnkhe to wngkha mai awan kisa muthungwi rwmani babano charwna bagwi, hwnkhe mai bo songwi paikha, hwnkhe ang yang phaikha, hwnkhe yang cherai naidi boni chuchu chuchu bai thwngwi tongo, biyang biyang bo thango, thik tongya wng tongkha ta, bo to tabuk himwi mankha ba, kaka jaga thik tongya, yang bo thango, yang bo thango, hwnkhe ba amtwi no wngwi tongkha, hwnkhe riphilwi laio bini chuchu song chuchu song, atwi kheno time pass wngwi tonglaikha, hwnkhe tabuk khe ang nokho babano mai charwna bagwi mairok khe khurui rwbaikha, hwnkhe bo ano mai chanani swkang boni kamchwlwi wngkha bultam kakjak tongo ta, hwnkhe ano kisa subui rwdi hinwi sao, hwnkhe ba ang subui rwnai. Khe wngkha oro hwnkhe to mosdeng tongo, baja kaisa hwnkhe tei wngkha mai awan hwnkhe tei kaisa hwnkhe badakopi baja, tei khe bono chari ri rikha, hwnkhe bo to horo khe tei mai chaya, hwnkhe sanjao chao ta, hwnkhe guria mai chari ri rikha mai awan, hwnkhe ang tabuk wngkha bultam rok subui rigrana, hwnkhe bultam rok subui rwbaikha, hwnkhe ama hwnkhe to mai chaliya hinwi sao ba, hwnkhe bono kisa mui ri rohornai nogo, hwnkhe ang chakha hwnkhe late wngnai hinwi sao, hwnkhe bo tong thuwi thangdi ma bo thuliya khe mui kisa rohorkha, hwnkhe obo hwnkhe naidi ang mogodam jeta rwmani hwnkhe tikhlaikha, ekdom kutung kutung khe mogodam no hwnkhe kutung kutung chanani nango, hwnkhe tabuk hwnkhe ama song bo thangbai sinai, tabuk hwnkhe 8ta se kana nai tongkha, hwnkhe ani video bo tei bisi kolok wngliya, hwnkhe aswk jora khe ani video no mwthak sinai. Hwnkhe norok bo tei kaisa kwtal video twi malaianw, ani video no naising tongdi tei ano hamjakma kupulung rwi tongdi. Bye bye.